وليدات ال deuxième bac، مرحبا بكم في la deuxième séance ديال le cours ديال la consommation de la matière organique et le flux d'énergie، وبالضبط في la première unité اللي هي libération de l'énergie emmagasinée dans la matière organique. في la séance اللي قبل كنا شفنا اش؟ définition ديال la matière organique، اللي قلنا هي واحد la matière qui est fabriquée par les plantes vertes à partir de la phénomène de photosynthèse. En général راه كتفابريكا par les êtres vivants en général. هاد la matière organique شنو كتعطينا؟ كتعطينا l'énergie. مزيان، هذا هو اللي غادي نشوفو نيت في هاد la séance هادي. شنو هي هاد la matière organique بالضبط؟ اللي قلنا عليها هي les glucides، les lipides، les protides، ولكن بالضبط شنو هي هاد la matière organique؟ مزيان، la matière organique وليداتي، الله يعطيكم السر، في ال deuxième baccalauréat شنو هي la matière organique؟ غير يسولك ال prof شنو هي la matière organique، غادي تجاوبوا directement. شنو هي؟ هي واحد la molécule de glucose. مزيان، غير يقول لك الاستاذ شنو هي la matière organique، قول له استاذ هي اش؟ هي واحد la molécule de glucose اللي la formule chimique ديالو هي اش؟ هي C6H12O6. مزيان، هذه la formule chimique ديال ال glucose، C6H12O6. مزيان، واخا، شنو هو ال définition استاذ ديال la matière ديال هذا le glucose؟ هذا le glucose، c'est un sucre، يعني appartient à les glucides، c'est un sucre simple riche en énergie. يعني شنو فيه؟ فيه l'énergie. C'est un sucre simple riche en énergie. Donc شنو هي la matière organique؟ هي le glucose. شنو هو le glucose؟ C'est un sucre simple riche en énergie. مزيان، شنو هي la formule chimique ديال le glucose؟ C6H12O6. مزيان، شنو هي دابا استاذ l'énergie؟ شنو كنقصدو ب l'énergie؟ مزيان، اجي معايا. L'énergie كنقصدو بها في هذا le cours هذا، l'énergie كنقصدو بها اش؟ C'est une molécule d'ATP. يعني غير يقول لك شنو هي l'énergie، شنو تقول له؟ تقول له c'est une molécule d'ATP، c'est une molécule d'ATP. ATP، شنو هي l'énergie؟ هي ATP. مزيان، l'énergie هي l'ATP. مزيان، شنو هي استاذ هاد l'ATP؟ شنو هي هاد l'ATP استاذ اللي مصدعنا بينا راسنا في هاد deuxième bac؟ ATP راه très importante، راه مهمه بزاف، راه هي كلشي في هاد le cours هذا، راه طالع عليها الفيلم كامل. ATP شنو هي استاذ؟ Définition ديالها بعدا هي molécule. مزيان، molécule اش؟ Molécule chimique. مزيان، اش؟ Qui donne l'énergie. مزيان، l'énergie اللي هي responsable على les activités ديال les êtres vivants كاملين. Les activités اللي كنديرو في la vie quotidienne ديالنا كامله، كلها كنكونسومي فيها l'ATP. Donc هي c'est une molécule chimique qui donne l'énergie ولا c'est une molécule chimique énergétique، كتعطي l'énergie. يعني l'utilisation ديال l'ATP كتعطينا l'énergie. مزيان، واخا، شنو هي استاذ هاد l'ATP هادي؟ ATP هي كلمه مختصره لاياش؟ A. مزيان، شنو هي استاذ هاد A؟ A كنقصدو بها، الله يعطيكم السر، اش؟ ادينوزين. شنو كنقصدو ب A؟ Adénosine، هادي c'est une base azotique. مزيان، شنو هي استاذ ديك T؟ T معناتها ثلاثة، يعني لاصقين فيها شي ثلاثة ديال les phosphores، واحد، deux، trois. Donc شحال لاصقين فيها فوسفور؟ ثلاثة. Donc adénosine triphosphate، adénosine triphosphate. مزيان، donc هذه هي l'ATP، adénosine triphosphate. كاينه واحد la molécule بحالها حتى هي، شنو هي؟ هي ال ADP. كاينه واحد la molécule بحالها هي ال ADP. شنو هي استاذ l'ADP؟ هي A، ولكن شحال لاصق فيها استاذ الفوسفور؟ لاصقين فيها غير جويجات، غير جويجات. شنو كتسمى هاد la molécule؟ كنسميوها adénosine diphosphate، adénosine diphosphate. Donc هذا molécule هذه كنسميوها ادينوزين. Des phosphates فيها غير جويجات، ما فيهاش ثلاثه، هذه فيها غير جوج. وكاينه واحدة اخرى هي ال AMP. شنو هي استاذ AMP؟ AMP يلاه فيها واحد، يلاه mono، donc فيها غير واحد A ولاصق فيها واحد phosphore واحد. شنو غنسميوها؟ Adénosine monophosphate، adénosine monophosphate، monophosphate. C'est clair؟ Donc عندنا اش؟ عندنا l'ATP اللي هي adénosine triphosphate، عندنا اش؟ ADP اللي هي adénosine diphosphate، وعندنا AMP اللي هي adénosine monophosphate. باينين؟ الا كانوا ثلاثة كيتسمى adénosine triphosphate، كانوا جوج كيتسموا adénosine diphosphate، كانوا ثلاثه، كان واحد كيتسمى adénosine monophosphate. مزيان. دابا اجي تبع معايا، علاش غنخدموا هادشي؟ غنخدموا هادشي على حساب les réactions اللي كاينين عندنا في ال cours ديالنا، اللي هما جوج، واحد جوج ديال les réactions très importantes، غتحتاجهم في الوطني، راهم très importantes، غيسولك عليهم ال prof في ال contrôle. ركز معايا مزيان، الله يعطيك الرضا، في هاد les deux réactions. La première réaction شنو هي استاذ؟ La première réaction هي الشباب تكون عندنا ADP. مزيان، شنو هي؟ هي جويجات ديال les phosphores plus Pi، يعني غنزيد عليها واحد l'énergie. مزيان، شنو تعطيني يا استاذ؟ ADP plus Pi plus énergie كتعطينا ATP، يعني شحال كتعطينا؟ ثلاثة. مزيان، واخا استاذ، شنو كتسمى هاد la réaction؟ هاد la réaction، الله يعطيكم الرضا، كنسميوها la phosphorylation. شنو كنسميوها؟ La phosphorylation، la phosphorylation. مزيان، واخا استاذ، شنو هي la phosphorylation؟ La phosphorylation، الله يعطيكم الرضا، هي اش؟ هي انك تبدا من ADP plus Pi وكتصوب l'ATP. Donc c'est la fabrication de l'ATP، يعني انا كنصوب l'ATP. La fabrication ou la formation، c'est la fabrication de l'ATP à partir de l'AT à partir de l'ADP et PI، طبعا avec l'énergie، يعني ADP plus PI شنو نعطيكم؟ l'ATP. كتسمى هاد la réaction هادي la phosphorylation. مزيان، تبع معايا، الله يعطيك الرضا. Donc عندنا اش؟ l'ATP va dégrader en ADP plus Pi et l'énergie. شنو كنسميو هاد la réaction هادي، اللي عطيكم الرضا؟ شنو قلنا غادي نسميوها؟ نسميوها hydrolysation. شنو نسميوها؟ Hydrolysation، hydrolysation. صافي. شنو هي استاذ l'hydrolysation؟ L'hydrolysation كنقصد بها، الله يعطيكم الرضا، اش هي؟ اش هي؟ La dégradation de l'ATP en ADP et PI. يعني شد ATP كتفككها ADP plus PI، هذه كتسمى hydrolysation. C'est clair؟ نتمنى ان كل شيء يكون فاهم معايا هاد la séance هادي، حيت راها très importante، très importante بزاف، فهمتي، ومهمة الشباب. علاش؟ لان هاد les réactions غتحتاجهم في هاد le cours هذا، غنخدمهم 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 غنخدمهم. لذلك كلشي يتبع معايا la séance اللي جايه. علاش؟ لانها مهمه. شنو غادي نشوفوا فيها؟ غنشوفوا فيها les éléments de la cellule animale، يعني la structure de la cellule animale كيفاش دايره، شنو هما les éléments اللي فيها، شنو هما les éléments les très importants في هذا le cours هذا. صافي. لذلك كلشي يتبع معايا الفيديو الجاي، راه غادي يكون مهم بزاف ومستهدف، واللي مستهدف من الفيديو راه هو انت. لذلك تبع معايا، الله يعطيكم السر، راه غادي يكون فيديو مهم ومهم بزاف. تهلاو.